Hayi ke thina zigulane zibanjwe yiflu bethunane ezilala nasemini ebusuku dololo ubuthongo sihleli thina nomakhwela noBaby Mseleku sana siyancokola. Umakhwela ebeqala ukwenza bethunane live on Instagram. Luckily for me indaba endihleli bekungo-11 sihleli into engapha kwe-hour sana nomakhwela kumnandi sincokola sibuza imibuzo simane sitsatsela ke ezinye izinto ke siyazi bangekho akwazi uziphendula kodwa ayishem uzamile uphendula as much as possible. Bekumandi wethu sihleli naye noBaby Mseleku kodwa waphelela uBaby Mseleku. Naw ke umakhwela usivezele nango season 9 uba ithini into useason 9 kaThando Nesithembu. Sininzi ke izinto ebethatha ngazo ke kula live ngizawumane ndinenzela i-videos about the different topics that she touched on. Izinto ke I'm sure nani noba ni curious uzazi. Nansi ke ayewathetha ngayo ngento edibene no season 9 kaThando Nesithembu khanike nibukele. Hayibo iman shuthi khona manje request to join la shuthi bafuna ukuxoxa nami yini ngizothini ebantwini abafuna ukuxoxa nami. Uphi umfana? I don't know. Umfana indoda yabafazi, so I'm guessing he's somewhere there. Umfana uKai, guys, umfana I don't know uRubethi Kai and I do not care. How do you feel ngani nosne? I mean they have seen that, so akuzwa ukuvimba ukuthi bayafana. Ubani igama lingani? Igama lingani, unfortunately at the moment I cannot reveal it. Nizolibona or nizolizwa nibuya nini for season 9 next year, sometime next year. I don't know when. I don't know if I'm allowed to say this or not, but the show is coming back probably next year. I go good next year. I think this night next season you must stop talking English and rolling your eyes. Okay guys, thing is, as much as I would love to answer some of your questions, I feel like since you might be getting another season of the show, I feel like most of your questions will be answered there. So ngiyaphendula manje ngeke yenze justice. Hey sigagamela nyani ke bethunani ngenxa yothanda indaba ezinye izinto esizibuzayo. Hey usamke mna apho ndimncoma khona ndimncoma kule party yoba xa ebuzwa ba uphi umfana ngutata uMseleku ke umfana umbiza umfana athi ke yena ke akamazi and she doesn't even care. That's hayibo uSisithembu material mosu usamke nangona ke ethe xa ebuzwa ngabanye ngento zeSithembu wathi hey into yeSithembu yana akhonto yaziyo ngaso yonke into ayazi okanye ayifunda ngeSithembu udibana nayo ngoku njoba sisenzeka njoba ekuso. But ke ukundaqomba hayi sana isikhwele sakhe si right ngoba kaloku siqhela ubona kuThando Nesithembu xa caba kuqhela uxatyanwa nangeentsuku mhlambi omnye alweba lisuku lakhe okanye xa ilisuku lakhe kanozavuma utata uMseleku aye kwindlu yomnye noba mhlawumbi seyi-birthday yomnye, so yena akayazi noba ukweyiphi indlu and uthi she doesn't even care. Andiyazi noba le nto ke engumdlezana because xa ungumdlezana ke i-priority yakho iba ngumntana wakho. And then ke naku ubuziwe ke nangoba uziva njani ngale nto umntana efana noSneh, which ke yinto esiyithethayo uba yho uyafana umntana wakhe noSneh, uyatsho naye uba hayi akho kuthini because banotata oyi-1 noSneh, so akho nto. But ukhona ke oye wathi umntana ufana naye umakhwela, wathi umakhwela yho uyaqala uva i-comment ebhadlileyo etsho umntana ofana naye ngoba uthi naye umntana uyafana naye xa mjongile ubona i-mini version yakhe. Niyayiva ke ngoku nivile ke bethunani noba uThando Nesithembu is definitely coming next year. Naw kangokuqala ke umakhwela uveza into yobuThando Nesithembu season 9 iyeza. Umpilo Mseleku naye wayekhe watsho kwi-live yakhe uba useason 9 uyeza, so uyatsho ke umakhwela ba probably sometime next year, so ke kwaufuneka silindile. Zininzi ke ezinye izinto ewathetha ngazo. Le live yakhe was over an hour, so ke ndizawumane ndisenza ke ii-videos about izinto ezi-interesting ebesiye sazincokola kunye noSamke. I think on my next video ndizawuthetha nge-motherhood journey yakhe. Abantu ke bembuza nento yoba ke umacele sisithi uyababysitha kuba simane sibona ii-videos kunye nomntana kaSamke ba ithini into. Hey
saze sagagamela. But anyways, it was nice catching up with uSamke. Ingaske amanethi go live more often wethu ukubone. Siyazithanda indaba kaloku sana. Anyways, bekhona ke nabantu bemonisha ba hey ube careful ngoba kusasa kuzawuthwa uthe. So ke uyibale into oyithethayo. Anyways, enkosi kakhulu ke bethunani ngokuthi nibukele le video khanike nitsho ke nina ke niziva njani ngokuva uba season 9 kaThando Nesithembu is definitely coming next year. I'm sure sebeqala ushuta okanye sebelungisela ushuta. And ke ngoku season 9 kaThando Nesithembu usemagxeni kaSamke ngoba sifuna umbona ke ngoku esaziswa kumanye amakhosikazi, sifuna uwabona ukuthi amreceive njani, sifuna ubona uTata uMusamsule kunaye nomntana, like yonke into it's all on her, yabo. Ewe ke bakhona bengathi bayahamba kodwa sabona bethengelwa izindlu bevuma, so siyayazi babakhona bahleli, but sifuna ubona uSamke ba wamkelwe njani apha esithembini. And khanga uyiphendule ke imibuzo edibana nalonto le basedibene namanye amakhosikazi, injani relationship yakhe nawo avoidile ngoba njengoba nimva at the end of le video uthi ezinye izinto ke ngoku zawuphenduleka kwi-show because ke wazithetha ngoku uzaba uyaspoiler i-show, which is understandable. Umamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.